Danas ćemo igrati GTA 5. To je baš fora igrica, jako dobra, baš mi se ono sviđa. Igrica ono full zabavna, ubijanje i danas ćemo se tako malo zezat po gradu i te gluposti raditi. Ono. Inače, još nisam bio prešao igricu, ali evo, prelazim je. Ovo ćemo se samo zezati, snimat ćemo emisije naravno i svašta drugo. Fuj, ali je ruža, majko mila. Pa ja sam Franklin. Da vidimo šta ćemo se lijepo malo igrat. Alo, gospođo, kako ste? Ste dobro? Ja sam da. Ne šljivite me vi, ja, 10-9. Dobro. Ajmo se malo probozat. Fuj, kako sranje od auta, jebi ga, nema se što vozit ovih dana. Ajme meni, fuj. Kako je teško voziti iz prvog lica. Ja iskačem iz ovog. Ne mogu ja ovo vozit. Najgora stvar koju sam ikad vidio. Inače, baš volim igrat ovako u prvom licu, ovako kad se šeta, kad se vozi auto, ono, nešto nagore. Daš meni jednu cigaru. Ajde. Fuj. Ajde, brž, to ti nije zdravo. Ne, to ti nije zdravo. Au, jebem ti majko, ne. Neki dobar auto, može ovaj. Šta ćemo sada? Ajmo malo bijeti ljude bez veze. Jako volim raditi u prvom licu ovo. Kazit ljude, to obožavam, to mi ono, to radim malo sa guštom. Super, same Murija lovi. Sad ćete imati zašto lovit. Ja sam manijak. Što ja pucam, majko mila? Ajmo se malo kaći s policijom. Di ste Murijaci? Se tu? Ajme majko, šta vodiš ko debil? Jebote, da sam policajac, ja bi ti prepisao kaznu. Crknite. Jebeo mater, što da si teško tako ubit? Ajme, koliko vas je puno bježi ja u ovoj auto. Murija, dobra pila. Jebote, što ga me to pucaju? I što kombije doveli, pa koji sam ja jebote narodni izlikovac? Ja. Vidio, pa majku mu. Opa, pa vidio, nije no, vidiš što mi kotač pukao, ma jebite se. Ima da crknete. Što me guraš, alo? Se ti tuč? Evo ti na, pa puši. Vidio. Vidiš što ovaj radi, pa majko mu jebo. Ti, sad, ma jebem ti majko, šta ću sad, majko. Trči. Čekaj, auto. Ma puši kurac. Molio bi za prijevoz. Pičku matru. Čekaj, imam ideju.
Loša ideja. A, zapravo nije. Kako kornjača se skotrlja ovdje. Uzet ću da... Ti dio je helikopter. Di si ja? Jebote, daj stani igram. Joj, majka mila. Današnji GTA 5. Šta je ovo? Oš neješ više. Ma kako sam lepe. Vidimo. Opa, opa. Pušiš, a? E, to ti nije dobro. A nekaj sam udario. Oprosti, prostite. Evo da malo skratimo priču. A ti bih se tukao sam. Šta me ovaj lovi? Jebote, policajac bježi od mene, pa je ovo realno. Što sam ga u gustu pucao, bolje mu je. Sad bi mu nabio ovaj. Puš kurac, evo ti, to ti je zato jer si debil. Od zakona se ne smije bježat. Evo, pa sad izgori. Jebote, zovite vatrogasce, ne policiju. To se nakupljao kao neki pederi. Kako me zašao pao kao mumija? Što te nisam ubio tebe? Gdje si ovaj? Jebote, pa koliko vi tu kava imate, šta je ovo? Pa svaki morijak ima jednu kavu. Dobra, je bježi. Aha, a jebote. Mrš jebem ti, je da imam granate, sad bi ti pobacao u facu. Jebote, što ono, kao ono vrag trči, što ono, mačka, pas, daj to lovim. A jebote, daj, pa ti mi sve Vidio, počka. Pa pička ti materina, vidio. Pa jebote da se čovjek ubio. Ti ćeš meni. Mrš, aj jebo. Ajme što ovaj vrišti, otvori usta, ono, šta je mu, hojmo vrag. Evo, drugi put da smo umrli. Bravo Dominiče. Aj malo biti, nemam pojma, aj majka. Ok, da pogledam, oni 100% kući. I nemam pojma šta radi. Spava, dere se, nemam pojma, nešto. A 100% je kući. Pa ja sam pro u ovoj igrici, sve znam. Ko ti kurac? Šta si pukao? Ko ti vrag? A ti smiješ ima pištolj u kući, ja ne smijem. Ma odi vri. A pa Michael, ideš ti nekamo. E pa ne ideš. Evo, štabim smo, lepo nos. Ajde ovo nekako je glavno. Najnormalnije, ajmo reći. Ko je ovo? Šta je ovo? Amanda? Mona Lisa? Ko je ovo vrag? Na, fuj odvjetno, sve u redu. Dobro. Šta je ovo? Šta je PlayStation 4? Jebote, misle da PlayStation... Je današnja dica. Šta sam kući imam? I za kraj. Joj, pa majko mila. Idemo se malo kupi granatice. I onda ćemo se ići zabavljati. Gdje je ovo? Evo ga. Aj proću... Šta je ovo? A, crkao mi joystick. Aj, jebem ti majku. Okej.
Yeah, bitch. Koji slow motion. Vidi tu guma. Guma pala. Mrš. Dok sam pauzirao, lepo sam se nakupoval. Kako ti izgleda iz prvog lica? Kako brutalno. Puf. Ajme majko, kako brutalno. Alright. Ćemo ovako. Da vas vidim u rijaci sada. Puf! Aj mi sad dođi. Vidimo to. Lepo, lepo. Ok, ipak. Drugi put smo rijaci. Dobro, ja ću se vjerojatno biti na motoru, pa... Ono. Stranje shit. Kako me nije vidjela, jebote, pa kako... Vidi... Stranje, shit. O ne. O ne. O jebo majku. O sranje. O ne, bješ tu, tako. Ne, tu. A koliko vas je, Bože mili, dajte malo ipak. Aj, hvala vam lijepa je. Puno vam hvala što me sad tu srce zrefilo i što sam išao tamo vamo, svima vamo. I to je bilo to, do viđenja.